Qhuab seb yuav ua cas na, ib tsam na. Zoo Tswv Daus. Tus no yog hluas nkauj yog leej twg? Hluas nkauj los? Ok, zoo nkauj thiab zoo zoo tshaj plaws na khub no na. Loj heev mas peb los ib yam xwb na. Neb sib paub hov ntev? Ib hlis. Sib hlub heev puas yog? Ok, nrog neb zoo siab na. Ua no tau los sib ntsib lawm. Khaws tes thiab mas. Yog, thaij koj na. Tsis ua cas, thaij duab na, thaij duab. Xyaum ho. Thaij ntau thaj. Yuav niag li suab. Hais tiag tiag khub no ntuj. Txhob ua hais tias tuav tsis tau koob thiab lawm. Kawm tsis thaij ib pliag tsis laib duab. Pom koj tib heev lawm. Tsis no siab dua lawm, siab dua lawm. Koj sab tes plhws kiag nws plaub. Plhws saum pob ntseg, pob ntseg saum qhov no. Lawm. Los koj xuas tus niv tes no mas los. Thiaj pom nws ntsej muag thiab os. Ib. Ib pliag tsis laib duab li. Los, no puas pom tseeb kuv tsoog lawm. Los, txhob tsoog los. Kuv ua no tab thaj zoo kuv mam sawv kiag na yom. Khib teb. Ua ntsej muag luag ntxhi los. Luag ntxhi mas. Li ko lawm. Los. Kav tsij ib thaij dua. Puas laib ua ke pom puas zoo koj na. Ua ib thaij puas tas tuav pob tsaig los. Yus nyiam cas ua ntawd na. Ua li ko, ok koj mas. Ua li ko yeej laib, li ko yeej laib. Thaij, thaij. Ok, ok. Pob ntseg twg? Kav tsij thaij mas txhob luag mas. Ua ntsej muag luag ntxhi. Nkauj nraug luag ntxhi. Cev tes los puag kiag nws sab nram no mas. Koj me. Hais le. Zoo tshaj plaws thiab lauj. Qhib, qhib qhov muag mas. Thaij tseem ceev mas, mus koob os xyov lauj. Los? Ok, ok. Tsis ua cas, thaij duab na. Nav xas dees los thaij duab thaij nyuaj luaj li, xyov lauj. No xwb los mas nyuaj no yom. Thaij ntev tshaj plaws li. Duav, duav li zoo. Sib ti kiag tsis ua cas na. Thaij duab nyuaj luaj ne. No na. Kuv no kav, no kav. Ua no los. Khoov los. Khoov los kom ib tug qis los. Kom tus hluas nkauj qis na. Ok. Koj tsis thaij los tsis laib duab hnub yuav poob na. Los xub as, cas yog thaij duab nyuaj no ne. Nws es ab tsi phob tus hluas nkauj cov plaub ntsis thiaj pom ntsej muag hab. Lawm. Xub mas. Na. Ib ob. Haib xum phob. Na. Ib ob. Los, koj ua ib puas tab, neb saib ib teg no zoo tsawv sub na. Nyob sib ti kiag. Lawm. Saib ntawm pem lawm. Haib xum lawm yom, thaj no na yom. Zoo heev na. Ob leeg tim, ob leeg tim. Los koj tig zog tom no mas los li koj yeej laib. Ntsia tid, ntsia tid, ntsia tid. Tsis hais. Es ab tsi koj tig li puas tab, tig kiag, tig kiag, koj tig kiag, tig kiag tus hluas nkauj ntsia, neb sib ntsia kiag koj, ok. Ib, ob, ib, ob, peb. Hais tshaj plaws na, tsis yog dig li na kwv tij na. Zoo mas, zoo mas. Ua thaij puas tas ntxiv ho. Haib lawm, haib lawm. Ab tsi nws, ab tsi tus hluas nkauj nws tsa qhov muag sib zog nws, koj qhib qhov muag loj zog koj ntsia tau zoo. Ntsia sib zog thiab, ntsia sib zog thiab. Tig zog los, tig zog los. Hais tiag tiag, ib ob peb. Li, paub li koj no los ib, ob, peb. Luag li koj ntag, zoo nkauj lawm. Li koj ntag los ib, ib ob peb. Cas ntshe khub ib nej luaj ntuj, ntshe khub thaij duab. Thaij tom ntuj no.